Shadows. Ҡәҙерле коллегаларым, хөрмәтле уҡытыусылар, тәрбиәселәр һәм мәктәп хеҙмәткәрҙәре! Һеҙҙең барығыҙҙы ла үҙебеҙҙең профессиональ байрамыбыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Ошо көҙгө матурлыҡ һымаҡ тормоштарығыҙ матур, яҡты һәм аяҙ булһын. Көндәрегеҙ матур, изгелекле үтһен. Һеҙгә матур-матур балалар, бәхетле ғаилә көндәре, һаулыҡ, ҡаҡшамаҫ сәләмәтлек теләйем. Тормоштарығыҙҙа һәр ваҡыт тик ыңғай ғына эмоциялар булһын, тик ыңғай ғына күңел кисерештәре булһын, шатлыҡ-ҡыуаныстар, осрашыуҙар һәм, әлбиттә, оҙаҡ-оҙаҡ, оҙон-оҙон ғүмер йылдары теләйем. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Такой солнечный праздничный день хотелось бы от всего сердца поблагодарить вас за ваш скромный, но очень нужный всем труд, за доброту, которую вы дарите людям, детям, за счастье, за радость общения с вами. И от себя лично, конечно, тоже хочу еще раз поздравить: счастья, добра, любви, всех благ. Дай Бог вам здоровья. Хөрмәтле уҡытыусылар, мин һеҙҙе профессиональ байрамығыҙ менән ысын күңелемдән ҡотлайым. Һеҙгә иң мөһиме һаулыҡ теләйем, тәүфиҡлы, тәртипле балалар теләйем, уҡыусылар теләйем һәм алдағы эшегеҙҙә уңыштар. Хөрмәтле ҡараусылар, кем ул уҡытыусы? Ул уңышлы, уҡытыусы ул ҡөҙрәтле, шул уҡ ваҡытта ышаныслы, түҙемле, ыңғай. Уҡытыусы ул уңышлы, әлбиттә, сәмле. Һәм тағын кем? Уҡытыусы ул спокойный. Хөрмәтле уҡытыусылар, һеҙҙе ошо байрамыбыҙ менән ҡотлайым, эшегеҙҙә уңыштар. Хөрмәтле уҡыусылар, мин һеҙҙе Уксар байрамы менән ҡотлайым. Һәр ваҡытта матур уҡытырмағандарҙы бәхетле теләйем. Дорогие наши учителя, поздравляем вас с Днем Учителя. Желаем вам всего-всего хорошего в вашей жизни, успехов в труде, в учебе, хотел сказать, в личной жизни. Здоровья вам, любви, счастья и всех земных благ. Ҡәҙерле уҡытыусылар, мин һеҙҙе ысын күңелдән Уҡытыусылар көнө менән ҡотлайым. Һеҙгә бәхет, шатлыҡ һәм бик күп яҡшы уҡыусылар теләйем. Байрам менән! Дорогие учителя, я вас поздравляю с Днем Учителя. Желаю вам счастья, здоровья и творческих успехов. Дорогие учителя, поздравляю вас с Днем Учителя. И я сам учитель, и мне вот это ваше учебное заведение, хотя я на пенсии, очень нравится, очень мечтал. Снова я работаю с вами вместе. Удачи вам, счастья, здоровья. Уважаемые учителя, поздравляем вас с Днем Учителя. Желаем вам всего самого лучшего, умных учеников и послушных, и всего самого счастливого в вашей личной жизни. Поздравляем!